Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Diulangi sedikit. Wa bana butlanuhu ay butlanun nikahi bihujjatin fihi ay bin nikahi min bayyinatin aw ilmi hakimin aw bi ikrari zawjaini bi haqqihima bima yamna'u sihhatahu ay sihhatan nikahi kasbiski syahidi awil waliyyi indal aqdi warriqi wassibalahuma wa kawquhi fil iddati. Wabana butlanhu dan nyata batalnya nikah, nyata batal nikah. Kada diragukan lagi, nyata batal. Bihujjatin fihi dengan adanya alasan yang membatalkan nikah. Adanya alasan yang membatalkan nikah, maka berarti otomatis nikahnya nyata batal. Arti nyata batal itulah untuk bahasa tuh bahasa pulang, untuk nikah bahasa pulang nikahnya. Fin nikahi pada pernikahan, nyata batal pada waktu pernikahan. Min bayyinatin dari ada barang bukti kebatalan nikah itu ada barang buktinya, bayyinah. Au ilmi hakimin atau tahunya si hakim tahu sesudah akad nikah, misalnya walinya fasik atau dua saksinya, satu di antara keduanya itu fasik, tahu hakim. Artinya parahatan akad nikah itu fasik, ketahuan oleh hakim nih. Atau bi ikrari zaujaini, atau dengan pengakuan zaujaini, dua suami istri, pengakuan dua suami istri bahwasanya nikahnya nang semalam kada batal, batal. Nikah nang semalam batal ujar salah satu dua istri atau kada duanya mengikrarkan nikah nang hari semalam batal. Pihak kihima pada hak keduanya, bima dengan sesuatu alasan yamna'u sihhatahu yang menegahkan ia akad sahnya akad nikah, dengan sebab pengakuan suami istri. Misalnya ujar suami istri nikah nang semalam kada sah. Kenapa? Karena saksinya dua saksi, salah satu di antara dua itu junun orangnya, kegilaan misalnya orangnya, atau belum balik dua saksinya nih, atau walinya belum balik ganal awak mana aja walinya, wali dang sanak misalnya nih, ganal awak mana aja padahal belum balik, diulah wali nikah. Jadi ujar antara suami istri hari semalam mengulai aja nikah kami itu kada sah. Kenapa? Tunggu ulah pengulo kenapa ini kada sah? Walinya sekalinya, wali kami itu najarnya sekalinya belum balik. Itu nyata batal, nyata kada sah sudah nikahnya.
bima yamna'u sihhatahu, dengan sesuatu yang menegah ia menghalangi ia kan sahnya nikah, ai an nikah hi sihhat atau sihhatan nikahi. Kafis syahidi, seperti pasiknya saksi. Hanya raja tahu dia akan saksinya itu pasik, padahal pasiknya itu parahatan akad nikah, cuma hanya raja ketahuan setelah diakui oleh kedua suami istri. Ujar salah satu dari suami istri, saksi kami nang nikahan hari semalam orangnya pasik sekalinya. Waktu akad nikah itu dia mengerjakan dosa. Sekali dilihati di tangannya, di belakangnya, di kulitnya ibaklon tato soalnya misalnya. Parahatan jadi saksi itu kan berarti dalam keadaan pasik lah. Dalam keadaan pasik, cuma hanya raja ketahuannya, maka jelas pernikahan yang terjadi itu hukumnya batal. Awil waliyi, atau walinya pasik, bisa juga walinya pasik. Datang din sidin misalnya nama wali akad itu seluruh handap aja sidin misalnya, walinya pasik, walinya indal abdi, tapinya lamun pasiknya itu sesudah akad nikah ada jadi masalah. Pasiknya itu sesudah akad nikah sahaja nikahnya yang sesudah, atau sebuluman akad nikah pasik walinya. Lamun sebuluman akad nikah ketahuan akan pasik, padahal beluman lagi pernikahan, beluman lagi, cuma ketahuan pasiknya si wali sini, maka disuruhkan wali itu bertobat dulu. Anak jadi wali asal bertobat, disuruhkan bertobat dulunya si wali ini. Itu lamun sesudah atau sebelum. Lamun parahatan akad nikah, nah itu nang kada sah. Parahatan akad nikah itu terjadi pasik, kada sah kita. Wariki, atau walinya atau saksinya riki, seorang budak walinya atau saksinya budak belian, kada sahnya jadi wali atau jadi saksi. Wasiba, dan masih kananakan belum balik lagi, diakui oleh salah satu dari suami istri. Ujar jauh-jauh ini salah satu dari suami istri madahakan dia pengulu nih, padahal sudah terjadi akad nikah. Jadi ujar salah satu dua suami istri, pernikahan ulun hari semalam rasanya kada sah ujarnya. Jadi ujar mulu, di mana letak kada sahnya? Ujar salah satu suami istri itu, walinya hari semalam belum balik lagi, adik ulun belum baliknya. Itu jelas sudah bana butlanuhu, dengan sebab pengakuan salah satu dari suami istri akan batalnya nikah, maka jelas terjadi batal dalam pernikahan. Walinya siba, masih kananakan belum balik lagi walinya. Wa kawuquihi fil iddati fil iddati, atau pengakuan dari suami istri bahwasanya pernikahan hari semalam misalnya kada sah. Kenapa? Karena jambiniannya ulun masih dalam iddah, masih belum habis lagi iddah ulun. Nikah hari semalam itu jelas kada sah, jelas namun sudah berkumpulan paksa dipisah. Yang dikumpulkan lagi kenapa? Karena pernikahannya kada sah. Kenapa kada sah? Karena masih di dalam iddah. Ini kebanyakannya nih nangkahandakan karena sudah kawin tapi iddahnya masih ada, jadi mengaku di depan penghulu sudah habis jasnya, sudah habis iddahnya, padahal belum lagi nangkahandakan melaki misalnya. Jadi perlu judi itihika mahitungnya berapa hari sudah, namun pakai hari, namun pakai suci berapa kali suci sudah toh haid.
Ini perlu diteliti dah, nah jangan menikahkan lah, atau penghulunya perlu meneliti iddahnya itu, nah iddahnya, iddah atau apa, iddah talak atau iddah mati, atau iddah mati harus diteliti oleh yang cagar menikahkan. Jadi kalau sembarangan menikahkan tolak, harus diteliti dulu. Jangan sampai tak nikahkan orang yang masih dalam iddah, kada sahih nikahnya. Walinya perlu diteliti. Jangan sampai nang mewaliakan itu orang tuanya itu orang tua angkat, abah angkatnya aja. Kenapa? Karena waktu diambil jadi anak itu masih halus benar, masih merah lagi, masih bayi benar lagi, nah diambil oleh seseorang, lalu dianggapnya ya benar anaknya beneran sudah, ya benar anaknya. Sampai waktu anak perempuannya itu anak nikah, nang walinya sidin gitu maju jadi wali, padahal sidin hanya anak, hanya abah angkatnya aja. Kita bakas menjaga memelihara lagi halus. Jika kue sidin itu anakku, bujur anakku cuma anak angkat, kada sah mewaliakannya lah. Jadi namun kurang teliti itu bang abahnya sudah aja kurang teliti dijadikan wali gini. Jadi namun di kampung itu tahu aja mulai di kampung ini tahu aja nang keadaan orang kampung ini, nang misalnya orang nikah ini orangnya orang luar mengaku ini abah ulun, meninggal situ aja sudah ada teliti lagi. Ya sudah menikahkan kita tuh pokoknya ini abah ulun, abah kandung kah gitu. Nah teliti harus nang menikahkan itu harus pitih-pitih menakuni. Ini bisa aja terjadi kan, padahalnya abahnya juga, abahnya angkat sekalinya, abah angkat aja. Jadi harus ini abah ulun jadi biniannya. Ini takutnya pulang abah apa, abah kandung kah, atau abah ngapakah, atau abah susu kah gitu aja. Kalau bina abah susu bahasanya apa aja abah susu itu aja. Atau abah angkat, pada saja dia wali abah angkat. Ini angkat anak itu lagi halus, mulai lagi masih bayi, masih dalam bayi beneran ini diangkat jadi anak angkat. Artinya itu hati-hati tuh di rumah, hati-hati kan gue namanya serumah berkumpul serumah anak angkat. Lamun anak angkat bini-bini, hati-hati kalau tercapai abah angkatnya batal wudu tuh, atau abahnya terlihat, abah angkatnya terlihat auratnya haram, ya masih menunggalnya kada murid ya lah. Atau anak angkatnya lelakian, nang mama angkatnya hati-hati kalau tergatuk orang anak angkat batal wudu. Dia harus hati-hati bisa anak angkat misalnya dah, hati-hati di rumah kalau tergatuk tak lihat macam-macam. Wa kharaja bi haqqihi ma haqqullahi ta'ala. Nang di atas itu haknya hak antara suami istri. Jadi berhak aja yang membatalkan seorang. Misalnya terjadi sesuatu yang menyebabkan nikah itu batal, itu hak laki bini untuk membatalkannya pulang. Ada ini keluar daripada kata-kata hak keduanya, yaitu hak Allah Ta'ala. Hak Allah Ta'ala ini kadang-kadang dibatal-batalkan dengan ikrar, karena haknya hak Allah Ta'ala. Misalnya seorang laki mentalak bininya talak 3, atau talak 1000, atau talak seduniaan, itu jatuhnya talak 3 kalau sekali talak atau beberapa kali talak, pokoknya jumlahnya 3 kali talaknya sudah terjadi talak 3. Lalu sangkira jangan cina buta, sangkira jangan bercina buta nih. Lalu ujar lakinya, kita cari aja gini alasannya nih sangkira jangan bercina buta. Lalu dicarinya alasannya. Datang oleh penghulu misalnya nih, lo kisah
ulun semalam menalak bini ulun talak 3 ujarnya jelakiannya. Tapi rasanya ujar pernikahan ulun bahari kada sah. Kenapa ujar penghulu kali kada sah? Anu ujar walinya masih belum balik. Walinya belum balik. Apakah diterima pengakuan lakinya teh? Pengakuan laki walinya belum balik kada sah nikah. Kenapa jadi mengaku kayaknya? Karena maliung sekira jangan terjadi cina buta. Kenapa jadi cina buta? Sebab ini menalak bininya sudah talak 3. Lalu dicarinya jalan sekira jangan terjadi cina buta. Kayak apa caranya? Dipadahakannya pernikahan kami bahaya aja kada sah. Kenapa jadi kada sah? Hanya raja jual penghulu padahal kada sah. Nah, ada kalau diterima pengakuannya, sekalipun yang mengakui itu lakinya, bininya berdua, kada kalau diterima. Kalau bang ujar pengono kayak itu wah, lamun kayak itu jangan bahasa kita pernikahan kada awak. Karena sudah terjadi talak 3. Kata awak tuh tetap talak 3 berlaku. Jadi lo mau hendak pemulikan tuh paksa bininya kawin dulu nang lain dulu. Harus dilaksanakan nang cina buta kita. Cuma kawinnya bini lawan laki-laki nang lain itu secara anu aja kadang nang diatur tuh, kadang nang direkayasa. Artinya bininya itu jatuh cinta belum nang laki nang lain, kawinnya naik gitu biasanya. Kadang nang terpaksa atau dikawinakan oleh laki. Itu direkayasa ngarannya. Itu laki bapasan orang lawan nang laki nang lakinya bini nih, nang lawas-lawas lagi nya. Ada 3 malam aja. Atau semalaman aja. Itu talak karena bini kamu tuh diatur rekayasa ngarannya. Terjadi rekayasa itu hukumnya haram. Haram merekayasa. Tapi misalnya terjadi jauh cina butanya, itu idahnya habis, sah sudah. Artinya lamun idahnya habis kena sah membolehkan laki hanyar laki dahulu. Mun secara hukum sah. Cuma direkayasa, diatur itu hukumnya haram. Karena bisa terjadi kita nikahnya mut'ah, nikah kontrak bisa terjadi. Jadi dicari jalan nih. Sekalipun nang mako dua ke bini juga nang mako mengaku nih nya maliung sekira jangan terjadi cina buta. Ka'an talaqaha salasan, seperti bahwa menalak ia suami akan dia akan istrinya salasan, talak 3 bisa sekaligus atau tunggal gutingan. Talak 1 dulu, itu mesebut rujuk pulang kembali nih asal kepingin pulang mau belikan. Itu seminggu kemudian talaknya pulang, talak 1 pulang, berarti 2 kali talak sudah tak? Itu mau belikan pulang, itu talaknya pulang, talak 3 jadinya. Atau sekaligus saja, nambat talaknya talak 3 atau talak seduniaan misalnya, jatuhnya talak 3 juta. Submattafaqa, kemudian sepakat keduanya. Limbah sudah terjadi talak 3, laki menalak bininya talak 3, kemudian 2 suami istri itu sepakat ala fasadin nikah, atas merusak pernikahan. Ngaparnya merusak pernikahan? Artinya memadahkan nikah yang semalam itu kada sah, batal bisyai'in, membabaknya merusak nikah itu dengan sesuatu. Apa sesuatunya? Mimma dzukira, daripada masalah yang sudah disebutkan. Apa misalnya? Padahakannya saksinya semalam fasik dia, dipadahakannya walinya semalam fasik, atau dipadahakannya saksinya semalam seikung orangnya budak, atau dipadahakannya saksinya atau walinya semalam kada belum balik, atau dipadahakannya belum nikah semalam dia masih dalam iddah.
Disambatnya sesuatu yang merusak nikah itu apakah nyatakah batalnya? Kadang dibatalkan lagi nikahnya. Kenapa? Karena sudah terjadi talak 3. Wa arada nikahan jadidan, nah maksudnya nyaman dinikahkan, dia mengakui nikah nang samalam itu kada sah. Dua suami istri nih. Jadi harapannya sekira penghulu ini menikahkan bahasa pulang. Sesudah terjadi talak 3 tadi. Fa arada nikahan jadidan, dan bermaksud keduanya akan bernikahan nang hanyar bahasa pulang nikah. Karena dipandangkannya nikah nang samalam itu kada sah. Padahal sudah terjadi talak 3 nih. Apakah pengakuan dua suami istri itu diterima? Fala yuqbalu iqraruhuma, maka kada kau diterima pengakuan keduanya. Tetap terjadi dijalankan talak 3 juga jatuhnya. Balla budda min muhallilin, bahkan kada boleh kada min muhallilin, daripada muhallil itu bahasa kita terjadi Cina buta atau Belanda buta. Suruh kalau bini kawin lain dulu Cina buta kita. Cuma jangan diatur deh. Jangan kita nak mencari laki ini, jangan sarainya cari laki mana kayak lah. Bini nih nang bunga atau nang kata kan sarainya jangan kita nang ngatur atau kita cari akan diupahi kita. Jangan dicari yang biar dia cari seorang. Kenapa jadi kada diterima? Lituh mati, karena terjadi kena praduga atau prasangka datuhmah. Makanya pernyataan ikrar dua suami istri itu memandangkan nikah keduanya samalam kada sah, itu kada diterima ikrar keduanya. Bahkan yang terjadi Cina buta muhallilin itu Cina buta itu mati wali annahu. Kenapa jadi kada diterima pengakuan keduanya? Kada diterima kenapa? Li annahu haqqun lillah, haqqullah, itu hak Allah Ta'ala jatuhnya, harus dilaksanakan yang Cina buta gitu. Hendak bulikan lamun hendak babulikan mun kada tuh ya kada ada bedanya nang laki babini nang bini belaki pulang. Secara alami jangan ini belakinya bini itu secara alami aja kada nang direkayasa. Mun direkayasa sahaja Pak nyasar kawin nang bini begitu kena baidah ulangnya ditalak baidah ulang, nah itu sahaja magawiannya itu kada boleh ya. Walau aqama alai bayyinatun lam tusma, dan sekalipun aqama mendirikan keduanya atasnya bayyinatun ada alat bukti, ada barang bukti. Ini buktinya bahari bukti nang kada sah nikah kami nih. Ada gambarnya, masih kada nakan lagi walinya. Sekalipun keduanya mengajukan bukti nih bayyinatun, tetap lam tusma, kada didengar juga ka pengakuan keduanya karena sudah terjadi talak 3 bang. Artinya jangan nyamannya aja katanya ya lo nikah nang bahasa pulang kada kawa karena sudah telanggar sudah talak 3. Itu hukum nikah nih. Amma bayyinatul hisbati patusma, adapun bayyinahnya alat buktinya secara hisbah maka diterima secara hisbah, sesuai perhitungan berhitung-hitung maka diterima tuh. Na'am mahallu adami qabuli iqrarihima fil dhahiri, memang ujar sidin mahallu adami qabuli iqrarihima, tempat ketiadaan diterimanya ikrar keduanya itu keduanya suami istri fil dhahiri pada zahirnya.
sedangkan pada batinnya diterima aja. Amma fil batini, adapun pada batinnya pan-nadaru, maka dipandang, diperhatikan dulu. Lima fi nafsil amri, bagi sesuatu yang ada pada zatnya perkara. Itu nang kau diterima semalam, nang nyata batalnya saksi, nang nyata batalnya nikah itu dengan pengakuan salah satu suami istri. Lamun pengakuan dari dua saksi itu tetap diterima. Saksi nang madakan nikah kali sama kada soalnya kenapa? Walinya aja fasik. Kata kau diterima lah. Wala yatabayyanul butlanu, kecuali ada barang buktinya. Hanya kau diterima lamun saksi nang majukan madakan kada sah. Wala yatabayyanu, dan tiada menjadi nyata al-butlanu, oleh kebatalannya nikah, bi iqrari syahidaini, dengan sebab pengakuan dua saksi. Kecuali kenanya ada barang buktinya. Dua saksi ini ada besi barang bukti bahwasanya nikah itu semalam itu jadinya kada sah. Misalnya ujar saksi semalam udah sah nikah, kenapa? Karena waktu akad nikah itu jadi saksinya fasik. Ada barang buktinya. Takuni saksinya ujuran kah? Ikam paratan yang akad nikah semalam dalam keadaan fasik, dalam keadaan teler misalnya. Ujar saksi bujur semalam ulan. Bahkan apa jadi kalau jadi mau ulan dimintanya jadi saksi mau ya ulan. Padahal ulan dalam keadaan teller misalnya. Nanti barang bukti karena lamun saksi kawa mencari barang buktinya, maka nikahnya dibatalkan juga. Tapi lamun saksi kata kawa juga mencarikan barang buktinya, ujar saksi nang nikahan hari semalam itu kada sah. Kalau terjadi fasik walinya misalnya, tapi dua saksi kata kawa mencarikan buktinya, alat buktinya kada ada, maka ikrar dua saksi itu kada diterima. Tetap nikahnya jalan terus. Iqrari syahidaini, dengan sebab pengakuan dua saksi, bima yamna'u, dengan sesuatu yang menegah ia as-sihhata, akan sahnya nikah. Fala tu'athiru, maka tiada berpengaruh bil ibtali, pada membatalkannya. Maksud si dua saksi nak membatalkan akan nikah, dibadakannya saksinya apa nih? Walinya fasik atau walinya kada balik, maka pengakuan si dua saksi itu kada diterima. Kama la yasiru fihi ba'dal hukmi bi syahadatihima, kama sebagaimana kada diterima juga nih, la yu'asiru, tiada memberi bekas ihi padanya, ba'dal hukmi, sesudah ditetapkan bi syahadatihima, dengan menjadi saksi keduanya. Sesudah ditetapkan menjadi saksi dua saksi tadi, kada mempengaruhi juga dengan pengakuannya nih. Tujuannya hendak membatalkan nikah, kada berpengaruh lagi. Memang kau berpengaruh itu dari pengakuan dari suami istri, itu nang kau berpengaruh, nang kau diterima. Wali annal haqqa laisa lahuma, karena hak membatalkan nikah itu bukan di tangan dua saksi, tapi di tangan atas pengakuan dua sepasang suami istri atau hakim. Hakim yang membatalkan bisa. Lamun dua saksi itu kada berhaknya membatalkan. Wali annal haqqa, dan karena bahwasanya hak membatalkan pernikahan itu laisa lahuma, bukanlah di tangan keduanya dua saksi. Fala yuqbalu qauluhuma, maka tiada dapat diterima qauluhuma, perkataan keduanya dua saksi. Tidak perlu diterima. Hanya sebatas menyaksikan aja, mensahakan aja modelnya dua saksi kita. Kalau membilang kebatalannya nikah pada haknya, itu hak dua suami istri dan hak hakim.
Batalakan tadi. Amma idza aqarra bihi zawju duna zawjati fayuqarraqu bainahuma mu'akhadatan lahu biqararihi wa alaihi nisful mahri illam yadkhul biha wa illa faqulluhu id la yuqbalu qawluhu alaiha fil mahri. Amma adapun lain masalah ulang nih. Idza aqarra kalau nang tadi mengaku bahwasanya nikah itu batal, itu sepasang suami istri, keduanya lakinya dan bininya. Lamun nang laki japang mengaku nang bini kada. Amma adapun idza aqarra bihi apabila mengaku dengan dia dengan butlan, dengan batalnya nikah atau fasadun nikah, mengaku si laki bahwasanya nikah semalam kada sah, ujarnya batal. Duna zauji tiada, duna zaujati tiada istrinya. Lamun bininya kan mengakui, bininya tetap iman sahakan aja. Nang mau kada sah itu siapa? Lakinya. Payuparraku, maka dipisah bainahuma di antara keduanya. Dipisah karena nang laki bang, nang laki nang mengaku hari semalam itu aja nikah ulang kada sah, jangan laki. Nang laki nang mengakunya, maka diterima, maka dipisah keduanya, jadi dipulangan lagi. Kenapa jadi dipisah? Mu'akhadatan lahu, sebagai tindakan, sebagai sanksi lahu baginya, bagi laki. Kenapa jadi dipisah? Nah laki wani mengaku, nikahnya semalam itu kada sah. Dengan sebab wani mengaku si laki itu, maka dipisah. Biqrari dengan pengakuan laki. Lamun atas laki itu masih bersangkutan lagi mahar, berarti dipisah, ada kumpulan lagi, lalu ada rebutan lagi. Tapi jangan laki semalam waktu menikah itu belum aku julung maharnya lagi, mas kawinnya. Wa alaihi, dan boleh atasnya kasih laki nisful mahri, mengambil separuh harta, separuh mahar. Laki ini mengaku jangan laki hari senang nikah ulun semalam, laki kada sah, mengaku lakinya nih, maka diterima pengakuan laki dan pernikahannya dipisah, dibatalkan. Karena laki nang mengaku, nang laki itu wajib membayar mahar pulang. Berapa mahar yang disebut 100.000 misalnya, maka laki wajib membayari 50.000 lamun belum digawinya bininya. Wajib laki membayarnya 50.000. Kenapa? Sudah nikah, kalau semalam cuma nikahnya batal, cuma anggaran mahar tetap wajib dibayari. Lamun belum digawinya nang bini, maka wajib bayarnya hanya 50.000. Lamun sudah begawian, sudah kada kau lagi ngambil mahar. Kalau mau ngambil mahar 100.000, kada kau lagi 50.000, kada kau lagi habis sudah. Karena sudah digawinya, sudah kada bujang lagi misalnya ya. Nah, bininya nih itu boleh untuk mengambil mahar cuma separuh aja boleh, lamun belum digawi. Itulah pengakuan laki. Lain halnya kita lamun bini mengaku kada sah, itu kada diterima juga pengakuan nang bini, kecuali nang bini wani bersumpah kena. Itu hukumnya dah. Kalau nang laki mengaku nikah semalam itu kada sahnya, itu kada perlu bau sumpah-sumpahan nang laki, langsung diterima pengakuannya, langsung diterima. Itu sebagai sanksi laki itu wani mengaku-ngaku, maka wajib dipisah pulang. Begitu lamun laki belum bayar mahar, maka bayari separuh lamun belum digawi. Langsung digawi maka kada kau bayar bukuan, bayar 100.000. Nah itu kisahnya dah. Ini jada ada juga mungkin jadi nang kain lah, bilang dia nang dia nang kain ini. Cuma hukumnya ada. Wa alaihi, dan boleh atas laki nisful mahri, atau mengambil atau membayar separuh mahar, illam yadkhul biha, jika belum dimasukinya dengan dia, hanya belum gawi lagi nang lagi bini. Wa illa, lamun sudah bang
sudah sekali sekalipun terjadi sekalipun sekali aja, fakulluhu maka sekalian mahar wajib dibayar. Maharnya sejuta wajib dibayar. Tiwas kenapa gak jadi ngaku mau desah? Biar sah jenisnya cuma laki mengaku besar. Nah cari teman aja nih, tambah model-model aja modelnya. Itu diterima tuh pengakuannya. Kalau diterima pengakuannya berarti wajib dipisah. Lamun belum bayar mahar, bayari separuh. Lamun belum digawi, lamun sudah digawi, bayari sepenuhnya. Illa yuqbalu aqaulu, karena tiada diterima perkataannya atasnya atas si istrinya nih fil mahri pada masalah mahar. Bi khilafi ma idza aqarrat bihi dunahu. Nah ini kita bininya nang mengaku semalam nikahnya itu kada sah. Temen nang bini nang mengaku itu kada kawa diterima pengakuannya kecuali inya hakun bersumpah. Pengakuannya itu bujur. Nah, hakun bersumpah pakai sumpahnya nih. Ini bini bang. Karena kelangsungan nikah itu di tangan laki. Mun laki yang mengakui nikahnya kada sah, itu jelas kada sah sudah. Inya seorang bang mengakui kada sah. Lamun nang bini mengakui kada sah itu kada kau diterima. Karena kada di tangan bini kelangsungan nikah itu kada di tangan bini, tapi tangan laki. Tapi kau aja diterima mengakuan bini dengan inya mau bersumpah. Bi khilafi ma idza aqarrat bihi dunahu kan situ kan. Allah Subhanahu wa taala alam. Dan jadi ilmu yang bermanfaat lawan kita sekalian. Mudah-mudahan Allah senantiasa menurunkan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita, khususnya kepada kampung kita. Mudah-mudahan kampung kita aman, damai terus ya Allah. Jadi nyaman kita melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Fatihah. Ya na'budu wa nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa sallim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wal mursalin hamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Subhanallah.